also like to mention that this session is brought to you by our sponsor, BlueScope. We thank BlueScope for their support. The second session is called What It Means to Create Place. Our first speaker is Angela Spathonis, Principal Managing Director of Gensler from Singapore. So I think we're going to shift the gear a little bit. We have a calmness for the first session. So today we're going to conduct in bilingual. I believe that given Angela is here, so a very quick intro about us at Gensler. ขอวอลลุ่มด้วยค่ะขอบคุณนะคะ Just really quickly quick introduction My name is Tanya ชื่อธัญญานะคะเป็น Design Director ของ Gensler โดยที่ base ที่สิงคโปร์แต่ว่า looking after ทั้งกรุงเทพแล้วก็สิงคโปร์ To my left here we got Angela Spathonis she's our MD the principal as well with Gensler And then the third person that's going to be a joint moderator with me today is Kun Jakrit. I call him nickname Kunjik. He's a studio director of Bangkok. So today in discussion, given the we're going to be jointly later by of our two special guests, Kun Tun Sutirapan Sakawata and also Kun Rung นะคะ Benjawan Ong Si นะคะ Executive Director คุณ Benjawan is Executive Director from Lotus Thailand and Kun Tun himself he is a Chief Marketing Officer of SCBX I think we felt that it's really important to validate the topic that we're going to talk today with our client as well. Really quickly, the chapter going to be in two sessions, so we're going to fly through the first chapter that we're going to talk focusing about Gensler, the work story. I think เราเนื่องจากว่าตัว expertise ของ Gensler เองอย่างหนึ่งคือเราเป็น specialist ใน workplace design นะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่กับออฟฟิศแทบจะครึ่งหนึ่งของเวลาที่เราใช้กับที่บ้านหรือใช้กับ family เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เราอยากนำเสนอเรื่องราวให้ฟังนิดนึงว่าที่ Gensler เองเนี่ย expertise ด้านหนึ่งของเราเนี่ยเราเป็นผู้ออกแบบอาคารสำนักงานที่เราเรียกว่า workplace เนี่ยเรา create a destination หรือว่า workplace สำหรับลูกค้าทั้งอยู่ที่เมืองไทยและใน regional หรือทั้ง global นี้ยังไงนะคะส่วนใน chapter หลังเนี่ยเราจะเชิญทั้งสองท่านที่กล่าวไปแล้วข้างต้นขึ้นมาร่วมสนทนาใน topic ที่เป็น hot topic เช่นกันค่ะSo before I really get into the work story, maybe Angela, would you like to really give us a bit of a short introduction about Gensler for those who perhaps may not know that who Gensler, who we are. Thank you. Absolutely, and good afternoon, everyone. Thank you so much for inviting us here. We're incredibly proud to be part of this celebration this afternoon, and just a little bit about Gensler. So we've been in business now since 1965. We actually started as a workplace design practice. Some people sort of recognise us more from the architecture, but at our core and our DNA, we really started off as workplace designers. And over the years of business, we've been recognised throughout a number of different significant awards. We're incredibly proud of the work that we do. And I only just recently realised that we've won the Best Interior Design
practice globally for the last 49 consecutive years, which is an astonishing achievement by any firm. So, but you know, awards aside, I think we can't really do what we do without the partnership of our clients, and we'll hear a little bit from our clients later on in this discussion today. But you know, overall, we touch everything from we say like the Shanghai Tower to a wine bottle label. We design cities and everything in between. So our practice is vast, but today we're really going to focus more on the micro and sort of really dive into what the future of work is. And we've been through an incredibly landmark phase in the last couple of years with COVID and what it means to workplace and how we truly create place rather than space in the environments we're designing. So just a global footprint there. We're around 6,500 people across the world. We're in 53 offices and 10 regions. So here in Asia, we're up from China through to Southeast Asia and India. So we're around 700 people in the region. And our mission is about creating a better world through the power of design. And I actually want to acknowledge that the team before us, I think really, you know, when we talk about design and making the world a better place through that power, I think the case study that you all went through really is a true representation of what that means. So congratulations to everyone involved in that. And for Tanya, you know, Gensler played a small role in that process, and we're incredibly proud of doing so. Thank you so much, Angela. I guess one of the really hot topic หนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทุกบริษัทกำลังโฟกัสอยู่โดยเฉพาะหลังจากโควิดเป็นต้นมานะคะเทรนด์ของการทำงานที่เกิดขึ้นก็คือที่เราเรียกว่าไฮบริดคืออะไรเดี๋ยวเราจะ deep dive เข้าไปข้างในนิดนึงว่าไฮบริดในแง่ของออฟฟิศอื่นๆใน region หรือแม้แต่ใน global เองเนี่ยมันคือโมเดลไหนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จาก Gensler Institution นะคะก็คือเราสิ่งหนึ่งที่เฟิร์มเรา proud มากก็คือว่าเราเป็น data driven design นะคะคือทุกอย่างเราจะมี backup ข้อมูลที่ทาง Gensler Institution เนี่ยเป็นคน research แล้วจริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้เราสามารถเผยแพร่ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจลิงก์สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนไปก็คือว่า hybrid work ที่เราได้ยิน it's to stay นะคะคือโลกของการทำงานเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการที่ทุกคนทำงานในรูปแบบไฮบริดในของแต่ละบริษัทจะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันอยู่ที่ culture ของแต่ละที่อยู่ที่ pattern การทำงานหรือแม้แต่ nature ของการทำงานในแต่ละองค์กรที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่เราฟังลูกค้าเรามาโดยตลอดเนี่ยมันก็จะมี4คำถามที่แบบจะ sprung up ขึ้นมาทุกครั้งก็คือครั้งแรกเขาจะคุยกันเสมอว่าเราจะทำยังไงให้คนกลับมาทำงานอันนี้คือ question ใหญ่มากนะคะซึ่งทุก global client ที่เราดิวอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Apple Google หรือว่า Meta เนี่ยทุกคน facing ปัญหาเดียวกันหมดก็คือทำยังไงให้พนักงานของเขากลับมาใช้ออฟฟิศที่สำนักงานนะคะหรือทำยังไงให้ออฟฟิศกลายเป็น destination ที่ทุกคนอยากกลับไปคือ มี purpose อะไรที่มันจะทำให้ทุกคนอยากกลับไปใช้สถานที่ทำงานแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือทำไงเราจะให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยสามารถมี connection ได้อยู่โดยที่มีเป็น seamless connectivity นะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือที่ตอนนี้มาแรงมากสำหรับในทุก client account ที่เรา deal with เนี่ยก็คือเรื่อง inclusivity design นะคะกับเรื่อง sustainability design ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเรื่องลอยๆอีกแล้วแต่เป็นเรื่อง a must do สำหรับของทุกที่นะคะ so let's get into the first chapter which is our work story it's not only about our projects but it's also about the workplace that we've been working with a few of our clients so here we got a few examples that perhaps that we can go through together just to showcasing of how other organization is really adaptive the hybrid model and how they change the way they work or even the workplace in this instance. So
let's get started. Maybe it's something that's a bit closer to us here through Digital Park in Bangkok. Kun Chakrit. Okay, let me start on this because it's really close to us. And I believe that last year we won some award from TIDA as well for this project, if I remember correctly, right? So that this is the first project. Basically, CP and MQDC are our client. And this is the first project that we work for them, after quite some time. This is going to be a workplace. So that is going to be like the concept that, one of the concepts that we mentioned is the all roof, all possibility, whereby we design space for a youngster or startup that have a place for them to get together, incubate something new, and then get together with the potential investor, and also something that bring people together. Basically, based on Tanya mentioned earlier about 4 points. This project tap on those 4 points. We create space to bring people back, and then we create space for people to get together and share incredible idea. Do something new, correct? Yeah, that's right. And also we tap on sustainability as well. And the last but not least is well-being. You can see the space that we have. Now that we talk about well-being much more than before. So that I think Digital Park truly represent those kind of 4 key points. Plus the last one is well-being. ครับพี่ธัญญาขอเสริมนิดนึงในแง่ของ True Digital Park สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างยากตอนที่ได้โจทย์มาจาก CEO เองคือคุณสุภชัยก็คือว่าจะคล้ายๆเกือบเป็นกระดาษเปล่ามาแผ่นหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเป็น aspiration ของท่านที่ท่านต้องการทำให้เป็น Southeast Asia Startup แห่งแรกของ Southeast Asia แล้วก็ของประเทศไทยนะคะแล้วตัวตึกเองตัวพื้นที่เองเนี่ยจะค่อนข้าง complex นิดนึงคือมันมีทั้งตัว building ที่เกิดในแนวนอนและแนวตั้งนะคะแล้วพอเป็นโจทย์กระดาษเปล่าปั๊บเนี่ยเราจะทำยังไงที่เราจะ connect พื้นที่ทั้งหมดให้เกิดการ movement แล้วให้มี activity และสามารถให้ทุกคนเนี่ย sharing space ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย circulation ที่เราวางหรือ active node เราเรียก active node นะคะที่เราเลือกที่จะวางในแต่ละ pattern ของ circulation หรือแต่ฟังก์ชันของแต่ละอย่างเนี่ยทำยังไงให้มันมีตอบโจทย์ในข้อนี้ในการที่จะ combine space ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นพื้นที่เดียวกัน under one roof one possibilities แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างยากก็คือว่าโจทย์นี้เนี่ยปกติเราในฐานะดีไซน์เนี่ยเราจะมีพวก space budget ที่ให้มาถูกไหมคะแต่อันนี้เนี่ยจะมียากเพิ่มไปนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องดูเรื่อง financial model กับลูกค้าด้วยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยปกติเราไม่ต้องทำแต่เพราะในโจทย์นี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็น blank canvas จริงๆแล้วมันเป็นครั้งแรกที่ทาง True เองก็อยากทำในโมเดลนี้เนี่ยเรามีการต้อง work กับลูกค้าในเคสที่ว่าพื้นที่นี้สามารถ generate เป็นตัวไทยบาทหรือ US ดอลลาร์ได้เท่าไหร่แล้วมันเหมาะสมไหมในแง่ของ proportion ของพื้นที่ทั้งหมดนะคะตัว space แต่ละที่ก็คือจะมี amenity ที่เล่าไปในข้างต้นว่าแตกต่างกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทาง owner เองรับให้เราทำก็คือจริงๆคุณตูนของ elaborate ได้เหมือนกันก็คือเรามีการเจาะบันไดที่ connectทั้ง vertical แล้วก็ horizontal circulation บ่ายเข้าไว้ด้วยกันในทั้งหมดนะคะในแต่ละพื้นที่เองอย่างที่คุณจิ๊กพูดไปก็คือว่ามันจะมีการวาง activity ซึ่งเป็น intention ของลูกค้าเลยที่เขาอยากให้ดูเป็น tech เป็น startup hub เพราะฉะนั้นเนี่ย material ที่เราใช้เนี่ยมันจะดู raw นิดหนึ่งนะคะแล้วก็ material ในทุกชิ้นนี้เรามีการ consider เรื่อง sustainability ว่าส่วนไหนที่เรามีการ reuse หรือมา adaptive reuse ได้เราจะใช้ตรงนั้นมาเป็นตัวนำ So now we just want to quickly go through the second project. This is a really feature project that we just finished in Japan. Perhaps Angela, you can elaborate a little bit more. Sure. So we're trying to show a variety of different projects in this work story segment. So the next one is the Toyoyashi City Library in Japan, and it's around a 4,000 square meter project.
And it's really about bringing the community together under one roof. It's in the heart of the city, and the design was really inspired by a sense of optimism. It brought in lots of the community to create a collaborative type of environment, and one that is welcoming of all ages. This was a really important part of this project. So it was really creating spaces that ignite the imagination and attracted people from young children right up into the elderly. So some of the key points on this project, we have the community at the centre. So you notice there's this central staircase that sits right at the heart of the space, and that creates a different platform for engagement with the community. There's songs, there's performances, children can run up and down and be quite playful on this staircase, but really that is the heart of the design, and all of the rest of the spaces created revolve around this particular element within the space. The other key aspect is design with local perspectives. So there is a local cafe within the property, and it really celebrates produce and cuisine from the community in the direct vicinity of the property. So that creates, local flavours and smells throughout the space. So just really igniting all of the senses. Fun at heart, we mentioned this earlier. So having fun within the space. So we had our brand team create some wonderful whimsical signage and EGD throughout the space. So some of it you can see here. And that's to really connect and talk to the different generations that are visiting the property and just creating that sense of community. I mentioned before the connection of generations. Part of the other, some of the design aspects that we brought into this was also just thinking about scale and how we used ergonomics with the positioning of the bookshelves and key elements throughout the space. So it's addressing people from all ages and very inclusive way of thinking about the design process itself. And then lastly, just designing with resilience at the heart. So with the design solutioning, we made sure that the components of the project could be retrofitted and reconfigured quite simply. So the space is somewhat ephemeral and is able to be reconfigured and redesigned depending on, whether it's promotion that's happening or simply just a change in programming through the space. So that highly flexible approach to design. Thank you, Angela. ให้ผมขยายความนะ elaborate more in Thai งานนี้ครับเป็นงานที่ challenge Gensler มากงานหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าโจทย์ของทาง city ของเมืองนี้ให้โจทย์มาว่าทำ community นะครับที่ draw ทุก generation เนี่ยเข้ามาใช้ space ร่วมกันอย่างที่เห็นภาพสะท้อนออกมาแล้วเนี่ยเรา create space ส่วนกลางเนี่ยครับเพื่อให้ทุก generation ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่หรือคนแก่เนี่ยสามารถใช้ space แชร์ร่วมกันได้แล้วในโจทย์อีกอันหนึ่งเนี่ยที่เราโครงการนี้ถือว่าสำเร็จนะเพราะว่าวันที่เราเปิดโครงการนี้ครับซิตี้แล้วก็ประชาชนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเข้ามาร่วมในการใช้พื้นที่แล้วก็เซเลเบรตพื้นที่นี้นะครับอย่างจะเห็นเลยว่าเด็กเข้ามาเนี่ยตอบโจทย์เรื่องของสเกลของเด็กอย่างที่พี่ธัญญาหรืออัญเจล่าพูดไปแล้วนะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเราพยายาม bring the gap นะครับของ multi generation ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วมีปัญหานะครับว่าคนแก่สูงอายุมากนะครับแล้วก็มีแกลบระหว่างคนระดับกลางแล้วก็เด็กเล็กๆแล้วเนี่ยที่นี้ครับเราทำเครียดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ตอบโจทย์อีกอันหนึ่งที่อาจจะอันเจล่าไม่ได้พูดถึงเรื่องของการที่เราดีไซน์อันนี้ครับมันคือ collaborate นะครับเราดึงทุก generation ครับมาทำเหมือนเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็ทำงานกับร่วมเขาว่าเขาอยากได้สเปซอย่างไรเป็นยังไงบ้างสุดท้ายแล้วเนี่ยครับงานนี้ออกมาคือ Gensler เองเนี่ยคือเป็น facilitator เท่านั้นเองคือรวมความต้องการของทุกคนนะครับในสังคมในเมืองนี้ดึงออกมาแล้วก็ create space นี้ขึ้นมาครับ I think we can perhaps move on to the next feature project, which is Shiseido Global Headquarters in Japan as well. And this project is just completed as well, just recently. Yes, so this project's around a 25,000 square metre project for Shiseido, again in Japan. So this is their headquarter building, and one of the key themes of this project was the crossing point of creativity, and we really helped them reshape what their workplace looked like. They had quite a dated
approach to workplace design. Very conservative. Very right, conservative yeah. indeed. And so, this project really helped push the boundaries for them and has set a benchmark globally for how they approach their workplace planning, but also some of the design philosophies that are included within the space. So the new vision for the workplace, which is incredibly exciting for us, was a combination of work by life by beauty. So really bringing the products, the core products and what their business is all about to the forefront of the design. And so through this, we took that approach and really created a inclusive but also very collaborative place for the Shiseido team to work. We incorporated a number of different elements of beauty throughout their fit outs. So we had, beauty benches and different trial areas so that not only is there business as usual work going on, there's an opportunity to really understand the products deeply, but also have an opportunity for some R&D as they come back to the office and collaborate as a team. Part of the other thing that we worked on was a kit of parts. So they had a very traditional work mode where they had sort of the old cubicle style workstations. So we worked very closely with the team to look at what was called an activity-based working environment. So instead of just assuming everyone works at a desk 100% of the time, we created different types and configurations of furniture to support the different and variety of activities that go on throughout the day, so activity-based working. This was a huge cultural shift for them, and as part of the design journey, we also worked very closely with their HR teams to roll out a change management program. So before sort of getting everyone there day one and not really understanding how the new space would work, we took them on a journey to help explain and get that buy-in for how this space was going to be really better for them for a number of different reasons. And probably one of the other really great parts of the project is just taking inspiration from the product itself. So you can see in this image, the hues of some of the blushes and lipsticks that we used in the loose furniture. So very proud of this project. Again, a different approach to how you create a sense of place through really leveraging the values and the key business of our clients and interpreting that in a way that makes sense and makes people more engaged when they come to the work. แค่แอดเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะคือชิเซโร่เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น product ของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว mindset ของทาง organization เนี่ยเขาค่อนข้าง conservative มากๆนะคะในบริบทของการทำงานซึ่งทีมเราเนี่ยเข้าไปช่วยทั้งในเรื่อง change management ที่เป็นทีมของเราเองนะคะแล้วก็เป็น workplace strategy ที่เข้าไปช่วยวางตั้งแต่แรกเลยว่าสิ่งใดที่เขาควรจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับโลก culture อันใหม่แต่โดยที่ยังคงรักษา core หลักของ culture ของเขาเองอยู่ด้วยในขณะเดียวกันนะคะแล้วก็อย่างที่แองเจล่าเรียนไปคือเขาก็ยังต้องการให้เอา palette ของ product เขาเนี่ยมาเป็น key palette ในการดีไซน์แต่ละส่วนโดยที่ให้สามารถportray หรือว่า showcase ตัว product เขาแบบที่ให้ทุกคน sense ว่ามันคือบริษัทของเขาโดยที่ไม่ได้ force ว่าให้เป็นให้ทุกคนรู้ว่าเราเอาเรื่องนั้นมาใช้เป็นตัว lead อย่างเดียวนะคะโปรเจกต์ถัดไปนิดนึงอันนี้ก็จะค่อนข้างออกไปในทาง different purpose นิดนึง so maybe you get start first Angela talking about we had to name it confidential client but I think for the word we can all I think we can say who it is. It's EY. So Ernst & Young was the client here. This project has won a number of different design awards in Australia, but it's again a different story around how we collaborated and partnered with our client to create another really benchmark space for them. So this project was around 33,000 square metres, so another large-scale project, and it was a 20-year-old office. So we were really taking the bones of that office and with a conservative lens around sustainability and environmental. So part of our design process was to assess
and evaluate what are the key elements of this space that we can keep and not have to gut it out and start from scratch. We really wanted to make sure that we were making resilient and informed decisions through this process. One of the other incredible stories of this is the collaboration with the First Nations people, so the Aboriginal community of Australia, and we, as part of the FF&E program for this, 70% of the FF&E came from a source which is a part of the First Nations group, where we're working and collaborating with businesses from the Aboriginal community to provide the loose furnishing components of this project. So a really wonderful story. And the other great piece is you can see that light fixture there, this, On the left. the woven basket. It's inspired by one of the contraptions that they use to collect eels. And so we worked with a local design manufacturer for lighting to create this really wonderful expression and light fixture that sits in the heart of the space there. แค่อยากจะเรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่าโปรเจกต์นี้โจทย์ยากเราจะอยู่ที่ว่าพอเราทรายเรื่อง Carbon Net Zero ที่เรา commit as a firm ภายในปี 2020 ปั๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเริ่มทำก็คือว่าเนื่องจากว่าออฟฟิศนี้มัน20 ปีแล้วนะคะว่าทำยังไงที่คือว่าการเป็นดีไซน์ทุกคนโจทย์ง่ายมากก็คือรื้อแล้วทำใหม่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเทรนด์ตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มชิฟแล้วค่ะมันจะเริ่มดูเป็นว่าทำยังไงที่เราจะสามารถ adaptive reuse ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะ assess ว่าสิ่งไหนที่เราคิดว่าเราสามารถนำมันมาแล้วสามารถเราเรียกว่า repurposeได้นะคะแล้วก็เพื่อที่ให้ลดเรื่องคาร์บอนฟุตพริ้นท์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อยากจะฝากน้องๆนักศึกษาที่ฟังด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยmajority ของ material ที่เราใช้เนี่ยจริงๆมันเป็นตัวคาร์บอนฟุตพริ้นท์ที่ค่อนข้างใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะ address จริงจังนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พิเศษสำหรับโปรเจกต์นี้ก็คือการทำงานกับทีมของที่เป็น local native คือ aboriginal จริงๆก็คือเราดึงเขาเข้ามาเข้าร่วมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุก FF&E selection หรือว่าตัว material เองเนี่ยเราจะมีการ coordinate ผ่านในเรื่องนี้เพื่อที่จะให้มี story ที่ imprint ในการ renovate ของโปรเจกต์นี้ที่หลังจากเสร็จสิ้นค่ะผมเพิ่มเติมเรื่องของ carbon neutral ที่พี่เอได้พูดถึงไปครับคือในหลักการของ Gensler เองเนี่ยครับเราแบ่งคาร์บอนเนี่ย emission ออกเป็น2 ส่วนก็คือ embodied carbon ที่พี่เอพูดถึงเรื่องของวัสดุต่างๆนานาเนี่ยซึ่งเป็นการลดคาร์บอนที่ยากที่สุดเพราะมัน embody เข้าไปแล้วผิดงานทุกอย่างเนี่ยมันใช้คาร์บอนทั้งหมดที่ง่ายที่สุดก็คือ operating carbon ซึ่งในที่นี้ครับ Gensler เนี่ยเรื่อง operating carbon เนี่ยเรารู้อยู่แล้วทำอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไรเพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงเรื่องของ design technology เรามี simulation tools แต่เรื่องของ embodied carbon เนี่ยครับมันต้องผ่านสกิลของดีไซเนอร์เท่านั้นนะครับใช้เทคโนโลยีลำบากมากคือ selection นะครับการทำงานร่วมกับวัสดุต่างๆนานาเนี่ยครับคือเป็นอันหนึ่งที่นักศึกษานะครับต้องโฟกัสเพราะ embodied carbon นะครับเป็นตัวที่ทำลายโลกที่สุดนะครับ embodied carbon เนี่ยง่ายติดโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็ช่วย offset ได้ละบางส่วนนะครับเพิ่มเติมขอบคุณมากค่ะ I think before further ado, I think let's move on to this next project. Apology, I keep going through the slide. I think this is a really interesting project as well. Angela, you want to talk a little bit about how we can really help our client for this project in London. It's kind of the main idea is around the assorted workplace in this instance. Yeah, so this one, so we're shifting gears from Asia and looking, further abroad. So this is Platus. If you're not aware, they make cookies. Gavita, chocolate, and I think cars as well. So, part of the story behind here was to, again, coming from a very traditional workplace, we started this journey with this client prior to COVID and finished the project after COVID. And so, we really wanted to bring the brand into the workplace. And you can imagine how there's many different sensory
elements that we could pick up on here. And so a couple of the design features that we included within this space was to actually bring scent into the space. So the smell of the cooking, the baking. So you can imagine you're hungry every day when you come to work, but it really just reiterates, what the brand is all about. There's also elements within the space that reference from the cooking, tools and equipment, some light fixtures that were, rolling pins and so forth. The other thing that we also had included here, so that the team in the HQ, really don't forget what the core business is. It was live streaming from some of the bakeries into the process whilst they're baking on a daily basis. So they're seeing that happening throughout the space and in various areas there. So, we worked with the client to create a much more future forward work environment where they're going from that one-to-one workstation assignment to a much more collaborative type of workspace, again with activity-based working at the core. And overall this was really just a really playful, joyful project, and again celebrating the brand through many different ways and many different aspects, including bringing all of the senses to the table with how we considered design and implementing that on the project. ครับสำหรับโครงการนี้ก็เป็น challenge เหมือนกันเพราะว่าเราทำ workplace ให้กับบริษัทที่ทำของกินนะครับโจทย์เราคือเราจะทำยังไงให้รสชาติ taste texture ของสิ่งที่เขาขายครับส่งผ่านไปทางพนักงานเขาอันนี้คือ challenge เหมือนที่แองเจล่าพูดนะครับเราก็พลิกองค์ประกอบนะครับเพิ่งรีมายพนักงานนะครับถึงสิ่งที่เขากำลังทำนะครับสะท้อนถึงcustomer ของเขาอันนี้คือ challenge ของเราแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยครับตอบโจทย์ในสิ่งที่เราพยายามสื่อสารให้กับองค์กรปฏิเสธไม่ได้ครับการทำงาน workplace ให้กับบริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับเราพยายามสื่อสาร corporate culture นะครับว่าเราทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครแล้วทำไมถึงต้องอยู่เนี่ยครับสื่อผ่าน space ที่เราเกิดขึ้นตรงนี้ครับอันนี้ก็คือคีย์เวิร์ด3 อันเนาะเราจะส่งสารยังไงให้พนักงานนะครับรู้ว่าเทสของสิ่งที่เราทำครับอย่างโกดิว่าช็อกโกแลตผมชอบเนี่ยมันรสชาติยังไงเวลาเราเข้าปากนะครับสมูทกลิ่นเป็นยังไงเนี่ยสื่อออกผ่าน workplace เนี่ยผมว่า challenge แล้วซึ่งสุดท้ายแล้วครับอย่างที่แองเจล่าพูดถึงเราก็ตอบโจทย์นะครับในสิ่งที่เราพยายามสื่อสารแล้วก็ตีความจากความต้องการของลูกค้าได้อย่างใกล้เคียงนะครับอันหนึ่งที่2 โปรเจกต์ที่ผ่านมาที่ทุกท่านอาจจะสังเกตเห็นก็คือการนำเอาเรื่อง hospitality overlay เข้ามาใช้ใน workplace ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกท่านก็คงจะเห็นจากหลายๆงานคือมันจะมีการ cross practice area เกิดขึ้นเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น workplace กับ hospitality เองหรือแม้แต่ hospitality กับ retail หรืออะไรตั้งหลายอย่างซึ่งเราจะสังเกตว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยตัว boundary เนี่ยมันจะเริ่ม blur the line ละมันจะไม่ค่อยใช่เป็น workplace มันคืออาคารสำนักงานอย่างเดียวละมันจะเริ่มมีอย่างอื่นที่มันมา influence กับ user experience ที่เราต้องการ curate เพื่อที่จะให้ออฟฟิศที่เราออกแบบหรือสำนักงานที่เราออกแบบแต่ละที่นี้มี unique experience ที่สามารถ engage กับ user ในแบบที่แตกต่างกันเพื่อให้สะท้อนถึง culture ของบริษัทนั้นๆที่เราทำงานกับลูกค้าเป็นต้นนะคะมาถึง2 โปรเจกต์สุดท้ายอันนี้ hot from the press เลยฮะเพิ่งเสร็จแล้วก็รู้สึกได้รางวัลกันค่อนข้างเยอะ You want to start to elaborate about this project a little bit the LinkedIn Omar Omaha. So again, looking more globally with some of these project examples. So LinkedIn was a client we started working with very, very early on in the process during COVID, and we had a number of different workshops with them to really sort of unpack what this pandemic could mean for the workplace. And this project in Omaha was one of the first that went about implementing these new work standards for a fairly large-scale project to 20,000 square metres in scale. And again, really starting to reimagine and rethink what work could be post-pandemic. So we partnered with them on the journey with the future of work, so setting this set of standards up to rethink how people would come back to work.
And I think, one of the things that is a theme through all of these, we have not necessarily mentioned it, is this theme of wellness. And wellness really played a huge part in this. I was part of a short part of, I participated a little bit in the original workshops. And, one of the things that we wanted to include here is some spaces where you can actually detether. So, through the pandemic, we're constantly on devices, on calls, etc. And one of the key things here is to really have those places and spaces that you can decompress. And so, there's a number of different examples in this project here that we implemented. So from a sustainability, so that was a wellness perspective, but then also from a sustainability perspective, this project had a lot of really great pieces that we brought to the table here. So just looking at how we reduced energy and really had 36% of the building's power coming from renewable energy sources, and 13% of which were actually on site through solar panels. 52% of the wood in this project was actually reclaimed, and then the remainder of the timber or wood in the project was from FSC sources, so forestry stewardship sources. 24% energy reduction in the building, and that's just simply by implementing new generation technology such as light sensors, the MEP systems, and also the kitchen, because there's such a large campus, there's an on-site kitchen and cafeteria there, so just really looking at the types of equipment that goes into there and making sensible solutions around sustainability. And then the other one is sort of on the wellness topic. 100% of the floor coverings, paints, sealants, ceiling tiles, etc. were either low VOC or had no or very little VOC emissions. So again, just really being considerate and being intentional about the selections that we made through the project. So not only the future of work, but we'll talk a little bit later in the session about some of these key themes that we see that are going to stick with us, and we need to keep with them as we continue to build places for our clients. Okay. Let me elaborate more on what you just mentioned. Yeah. Behind the whole the good story that Angela just mentioned, one thing that we make this project such a unique one because we use technology. One thing that we work with Lincoln, create dynamic work environmental simulation, whereby we can run a simulation, multiple simulation, how to make use of the space. The strategy that we've been talking about, the way to save the world is to build nothing. But if we need to build it smarter or build less. By having these simulation tools, we can help the client build as much as they need. The old world, we just build it, and then people will come. That's old world. The new world is build as you need it. So that by having these technology tools to help educate us and also educate client that, okay, this is the space that you need. You don't need more than this. So that this is the one that we implement so much on the design technology portion. อย่างที่คุณจักริดกับคุณแองเจล่าพูดไปแล้วนะคะเราเน้นมากเรื่อง ESD สำหรับที่ Gensler คือ it's a must คือดีไซเนอร์ทุกคนของทุกสตูดิโอทั้ง global เนี่ยเราคอมมิตด้วยกันสำหรับแปลน Carbon Net Zero ปี 2030 คือไม่ใช่ option นะคะมันต้องเกิดมันต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์ที่เราทำระยะนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะดูทั้งหมดเลยนอกจากเรื่อง material เองเนี่ยอย่างที่คุณจักริดพูดไปคือภายใน Gensler เองเนี่ยเราเรียกว่า technology tools ที่สามารถ measure ให้ลูกค้าดูได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณบอกว่า space เท่านี้ที่คุณต้องการเนี่ยจริงๆแล้วใน pattern ของการทำงานของแต่ละฝ่ายของคุณเนี่ยคุณไม่ได้ need space เหล่านั้นเลยคือเราสามารถ track และ show data ให้เห็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่การดีไซน์ของเรามี data ที่ back up มันสำหรับข้อมูลตัวนี้เนี่ยจะทำให้ลูกค้าไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าจริงๆมันมีทางเลือกที่ดีกว่าที่ efficiency มากกว่า
ที่สามารถทำเสนอและ utilize space ให้ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะโปรเจกต์สุดท้ายจะไปเร็วนิดนึง I think we just need to talk quickly on the last project which is our own studio in Singapore. I think we kind of need to leave the talk right in a lot of way that particularly about the sustainability proportion and also how we really engage with the branding and not just showcasing the best practice design. You want to really quickly to run through this, Angela? Yeah, I'll just finish off with this one. So again, we had the opportunity to design our space. We moved in here a year ago, so we were designing through COVID, and we were trying to imagine what our new studio would look like, what collaboration looked like for designers. And we thoroughly believe that on in-person collaboration for our work is so important. So with this space, we went through a number of different processes. We surveyed our staff. We wanted to know what it is that was going to get them back to the office, and you know what? It was a very simple thing. It was a coffee machine, so that was quite easy to address. But I think what they also wanted was more collaboration space, more space to iterate and to ideate and bring together our creative talents in multifunctional, flexible environments. And so this is about an 8,000 square foot space. When we were selecting the property, we were really conscious about the natural light and views. And so, again, with these themes, bringing in environmental biophilic elements, the natural light is very important. But we also adopted a non-assigned work. So everyone, you basically book your seat when you come into the office on a daily basis. Prior to COVID, we had maybe 80% maximum capacity in the office in any one day, just given people are sick or travelling or at clients' offices. And so, we designed a space with that in mind. And I think now we're seeing, maybe about 80% on our full days actually coming back in, which is really wonderful. Tanya, this is a labour of love. I think designing your own space is never easy, and we can be our own worst clients sometimes. But overall, this is a really wonderful example of bringing the Gensler values into the workspace, but also creating a space that is meaningful for us in Singapore. ใช่ค่ะคือเราใช้ออฟฟิศเราเองเป็นเหมือน testing ground พูดง่ายๆนะคะคือเราต้อง leave the talk อะไรที่เราบอกลูกค้าว่ามันควรจะเกิดเราก็ต้องพูดด้วยว่าในแง่ของเราเองถึงแม้จะในสถานะนักออกแบบเองซึ่งเราอาจจะมี behavior ของการทำงานที่ต่างจากองค์กรอื่นๆเนี่ยแต่ว่าในเรื่องที่เราพูดถึงไม่ว่าเรื่อง flexibility เรื่อง wellness เรื่อง inclusivity ในที่นี้ที่เราพูดให้ลูกค้าฟังมันคืออะไรนะคะโต๊ะทุกตัวสถานที่ทำงานทุก area เนี่ยจะเป็น high adjustable ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เราจะมี cater variety ของ setting ให้การทำงานไม่ว่าจะเป็น workbench style ที่เรา cater เรื่องระยะห่างที่เหมาะสมและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ที่ให้เป็น focus work ตัว scale ในการทำงานของแต่ละส่วนว่าตั้งแต่เข้าไป deep dive นั่งอยู่คนเดียวทำงานหรือว่าทำงานเป็นทีมซึ่ง space พวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญแล้วก็อันหนึ่งที่proudly present มากก็คือ2เรื่องนะคะเรื่องแรกคือ image ของ top right นี่ก็คือว่าตอนนี้เรา cater ของ library ที่เป็น sustainability material purely เลยนะคะคือเราทำ section นี้ขึ้นมาโดยเฉพาะโดยที่เราต้องให้ทีมทุกคนเนี่ยเข้าใจว่ามันเรื่อง sustainability เรื่อง lead เนี่ยมันมีใน deep ในหลายๆเรื่องแต่ขณะเดียวกันเนี่ยการเป็น cradle to cradle คืออะไรนะคะคือจริงๆ sustainability ใน deep impact เนี่ยมันจะต้อง cradle to cradle ซึ่งจริงๆส่วนนี้เนี่ยเราก็เพิ่งเริ่มนะคะซึ่งเราก็พยายามที่จะพยายามให้มี partnership กับ supplier หลายๆเจ้าที่เขาเริ่มเห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วเขาต้องการเป็นไปกับเราด้วยในเรื่องที่จะ hit carbon net zero กันให้ได้นะคะอีกอันหนึ่งก็คือเรา invest หนักมากเรื่องเทคโนโลยีอันนี้ต้องพูดจริงๆคือต้องให้เครดิตสำนักงานเลยก็คือว่าความสำคัญของ seamless connection ไม่ว่าทีมจะทำงานอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะที่บ้านไม่ว่าจะเดินทางหรือที่ไหน experience ที่เขาได้มันจะต้องได้รับในแง่ที่เท่าเทียมกันนะคะครับเดี๋ยวพี่เอผมขอเพิ่มอันสุดท้าย
ข้อ 3 ของพี่เอเพิ่มก็คือเซกชันนี้ของออฟฟิศเราที่สิงคโปร์ครับพี่เอสามารถพูดอีกเซกชันหนึ่งเนี่ย3 ชั่วโมงได้เลยเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่เราใช้เทคโนโลยีในการเข้าไปจับทุกแองเกิลของมุมการวางโต๊ะการเหลี่ยมของห้องเนี่ยครับทำซิมูเลชันหมดเพราะว่าเป็นออฟฟิศของเราเองเราอยากรู้ว่าดีไซน์เทคโนโลยีที่เราอินเวสต์ไปปีหนึ่งเป็นล้านเหรียญเนี่ยครับมันเวิร์กไหมเนี่ยเราก็เทสที่ของออฟฟิศเราที่สิงคโปร์นี่แหละครับคืออย่างที่ผมเรียนไปถ้าเกิดสนใจเนี่ยพี่เอสามารถทำเซกชันพิเศษเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมัน enhance human experience ยังไงซึ่ง Gensler strongly believe in technology enhance human experience and also enhance work environment as well ใช่ค่ะอันนี้ครับผมว่าอันนี้ที่อยากจะเน้นกับพี่เอว่าเรารันซิมูเลชันเนี่ยเป็นหลายร้อยซิมูเลชันเลยครับว่าห้องจะวางอย่างนี้มุมมองคนเดินมาเนี่ยตรงไหนมันหลบเหลี่ยมบ้างอย่างไรแล้วก็การใส่อิเลเมนต์ต่างๆเนี่ยคือเรามีโฟกัสทั้งหมดซึ่งมันเป็นสตอรี่ทั้งนั้นนะครับอันที่เพิ่มเติมขอบคุณมากค่ะ so that's going to wrap up the first section about work story I think it's really good segue for perhaps Angela to kind of really announce the 3 hot of the press from our Gensler Research Institute maybe it's a surprise or it's a finding from our workplace survey in 2022 plus the new theme that maybe we feel like it's going to define the future of 2023 as well Okay let me chime in before you start คือที่ Gensler ครับอย่างที่พี่เอพูดไปครับเรา invest 2% ของกำไรของเราทุกปีในการทำวิจัยนะครับสิ่งที่เรานำเสนอตอนนี้ครับก็คือเป็นสิ่งที่เรา invest แล้วก็สิ่งที่เรา invest ไปครับเราเชื่อในเรื่องของ take and give แล้วเนี่ย research ทุกอันที่เราทำเองใน Gensler Invest เนี่ยครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับและในปีนี้ครับจะเป็นปีแรกที่กรุงเทพเราจะอยู่ใน City Survey ของ Gensler เองว่าประสบการณ์ของคนที่อยู่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเนี่ยครับถ้าเกิดในโลกอนาคตแล้วเนี่ยคนกรุงเทพต้องการ direction อย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดการทำวิจัยอันนี้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาแชร์กับทีด้านะครับเพื่อถ้าอยากสนใจว่าคนส่วนใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยมองเมืองไปในทิศทางไหนเนี่ยดีเลยค่ะโอเค on to you Angela อันนี้ยังไม่มีใครประกาศนะพี่ผมประกาศที่นี่ก่อนเลยนะไม่ปกติเราแชร์รีเสิร์ชทุกชิ้นอยู่แล้วค่ะอันที่แองเจล่ากำลังจะพูดเนี่ยเป็นเซอร์เวย์ที่เราโฟกัสที่ Southeast Asia ในเอเชียด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลบางตัวทุกคนอาจจะไม่เซอร์ไพรส์แต่บางตัวก็เหมือนแบบ validate ว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรที่อาจจะเป็นมันอาจจะกำลังมานะคะ Yes on to you Angela Thank you So I'm assuming you just said it's all on the website. It's free. Go check it out. Okay, fantastic. Okay, so part of our DNA is also, I think you said, my ties must be getting better today, but is to really invest in research and through our design process, using research and data-driven design at the core of our business. And so, I've got the controller. There we go. Okay, so we've been conducting these workplace surveys now for 18 years, and we had one done in 2020 and then one recently done in 2022. And so I'm just going to walk through some of the key shifts in the data that we've seen through those 2 most recent surveys. Since the pandemic, we've surveyed around 23,000 different people, and so this is global data that we've put together and analysed and deep dived into, and so sharing now is the 2022 data. Yeah, that'll be good. Okay, so these sets of datas here, hopefully that's big enough for you to see there. We looked at sort of individuals across all sectors of the business, so from senior leaders to just general office workers, and what their top 5 most important reasons for coming to the office were. And throughout the pandemic, the top reasons to come to the office was to be able to work with your team and colleagues in person. And this was the top across all of the industries we surveyed, and by generation. It wasn't really just siloed into a particular generation or work sector.
However, the results that we got in 2020 were slightly different and a little bit surprising for us. And so the top reason for people to come to the office was actually not for collaboration, but it was to focus and focus on your work, which we found quite surprising. And so there was this shift in working with my team and that idea of connection and socialising to broader purpose of simply just getting work done. And so this was also really poignant for the younger generations in the survey in particular. And so some of the data you see here from the Singapore and Philippines survey was very similar to the surveys that we did globally. But, you know, probably some of the global trends that are different was the professional development and coaching in the Philippines. So the younger generation have realised that come into the office, they can really get that mentorship and coaching that it is just really almost impossible to do in a virtual environment. I call it learning through osmosis, so just being there, seeing and experiencing from more seasoned colleagues in the office. And so the next one here is from our 2022 survey in a global study, and we're looking at the different time people were suggesting that we're in the office, and just looking across the world and how that varies from country to country. So just a couple to call out here. You can see Singapore is 46%, and the UK and Saudi Arabia 57%, and Mexico as well. So as I said earlier, generally, and this is what people's perception was, it's not actually what was measured. Pre-pandemic, you know, absolute peak occupancy is typically around 80%. So you can see there is still that gap there, but you know, every week, every month, we're hearing new organisations back to work strategies, and this is really shifting, and it's not shifting across the world in a ubiquitous way. It is different markets and different sectors are shifting at different rates. So the next one now is, you know, a question about, you know, the more time in the office and what are you actually doing in the office, and how does the office actually create more productivity for you? So this was a second surprise for us, so that the reason that people were coming back to the office was actually to be more productive. And this kind of begs the reason, you know, why? What is it about the office that is enabling a more productive work environment, and why are we not seeing those numbers coming back? And so we'll dig a little bit deeper into that in the next few slides. But, you know, employees say that they wanted to work in the office to really maximise that inter-team connectivity and productivity. It's easier to work face-to-face than it is remotely. So what's holding them back? Why aren't they coming in? So we'll talk about that next. And this is around the amenity profile. So what is it that we can provide in the office that isn't just simply a workstation? So we asked the question, if your company is provided to you the ideal work experience and mix of spaces, would you be willing to come to the office more? And the respondents said 42% of them would be certainly more to be willing to come in more than one day a week. 17% said more than an extra day a month, and 24% said they would be willing to return full time, which is pretty incredible. So simply by just shifting the type of amenities we provide, you know, can get a lot more people back into the office. And the younger generations reported a greater willingness to return if the mix of spaces were right for them and supportive of them. So what is the ideal mix of spaces, and how do those experiences sort of rank? So what we did, we surveyed, again, as part of this analysis, the 10 different industries, and put together sort of a series of different experiences that they could easily relate to, because sometimes they don't quite know what spaces mean in terms of behaviours and so forth. So it ranged from things like libraries to clubhouses and coffee shops. And so the respondents could then prioritise what it is that would make them come back to the office, and what would draw them back. And so again, that data is available on our website if you want to sort of dive into that. But it is really quite surprising. Yeah, at
to Angela point นิดนึงนะคะตอนที่เราทำ survey นี้เราจะ survey cross professional เลยนะคะคือเราไม่ได้เจาะจงเฉพาะอันหนึ่งอันใดเราจะ survey ทั้ง financial services ทั้ง banking ทั้ง tech ทั้ง professional services คือเราคัด across แล้วก็คัด across ทุก age group ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น data เนี่ยที่ได้มาเนี่ยมันจะค่อนข้าง real นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถ present กับลูกค้าให้ดูได้ว่านี่คือสิ่งที่ตัว user เองบอกเราแล้วสิ่งที่ทาง organization จะทำคืออะไรนะคะมันจะไปช่วยในเรื่อง curate ตัว space แล้วก็ตัว hybrid model ที่เขาแต่ละ organization พยายามจะสร้างขึ้นมาซึ่งจริงๆตัวนี้ I don't think we need to go through this but again I think you already captured it in the previous talk it's really cut across of what type of spaces that people gonna return to. As you can see there, we cut across financial, management, advisory, tech, consumer, so across all the practice area and the industry as well. Data เดี๋ยว available นะคะถ้าได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ทางทีด้าเพื่อให้ทุกท่าน access ได้เลยค่ะอันนี้ไม่ห่วงค่ะI think, yeah, just to close off, lastly, I think this is another surprise that we heard from the survey as well, right, Angela? So if you can close it off very quickly before we invited our clients up to the stage with us as well. Yeah, absolutely. So the three main surprises we got from these surveys and the employee sentiment was, firstly around focus, productivity and the ideal mix of experiences. And so, with that, these 5 patterns here that you see on the screen, we believe are going to continue to be elements and aspects of our design approach that we see continuing to move forward into the future. So I'll just run through these really quickly. So firstly is the need to design for acoustics because we're hearing that people are wanting to come back to the office for focus, and I think part of that, not that we didn't design for acoustics previously, but some of it is also behavioural change. People are used to work in a much quieter environment, in some cases at home, and so they're having that same expectation when they're coming back to the office. So it's about etiquette and training as it relates to how you actually use spaces that we design. Secondly is this continued emphasis and experimentation around biophilia. And so biophilia isn't simply just putting plants in a space, it's also taking reference from natural occurring either elements, patterns, materials in nature and bringing those into the built environment. It could be simple as patterns and textures, it doesn't necessarily have to translate directly to planting. Wellness we talked about as well through the various work stories, and so wellness is going to continue to be a massive theme in the corporate real estate world. And everyone over the last couple of years have been acutely aware of wellness and well-being and what that means. So physical nudges in the built environment to places where people can get away, they can decompress, we can also incorporate different sensory experiences in the space, whether it be through music, biophilic soundscaping. It's something that we're using in a project right now. Instead of using white noise for acoustics, we're actually using biophilic sounds and bringing that and overlaying that into the space. And also looking at different light levels to create various ambiences rather than the really bright, harsh lights of some of the offices we knew. And other things like the amenities like games rooms, mothers' rooms, sick rooms and prayer rooms. Again, trying to be creating inclusive environments for all of the team. The fourth one is just celebrating brand and identity, and I think the case studies we shared earlier are a really great example of how you can celebrate a company's brand and values through the physical environment and how design plays a really key role in that, and that it also helps with engagement of employees and really that productivity and connection to the organisation that they're working with.
And finally, the sustainability agenda. It crosses over some of the other topics, but a lot of our clients now have incredibly high ESG targets, and I think Gensler itself, we're looking for carbon neutrality on our portfolio for 2030, and so that's a huge ask. It's a really ambitious target, and so and the built environment contributes to 40% of the carbon emissions globally. So as practitioners in this room, I think we all have a role to play with really making educated and wise decisions around, do we build it, do we not, do we upcycle, and what does that look like in a modern workplace? So yeah, that's a quick overview. Thank you so much, Angela. I think everyone heard from us a lot already from our work story. So this time we would like to invite two of our very special guests, Kun Tun Sutirapan Sakawata. But he need to dash out quickly for a quick call for 10 minutes, and then perhaps you can rejoin afterwards, and then perhaps Kun Rung can get kick start with our discussion in the next chapter. I think it's important as well, right?คุณลุงมากเลยนะคะคุณลุงเป็นเชิญมานะคะเป็นเกียรติอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะคุณลุงเป็น Executive Director จาก Lotus Thailand นะคะซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญว่าเรื่องที่เราดีไซน์ไปเนี่ยถ้ามีการ validate หรือพูดคุยจากทางลูกค้าในมุมมองของลูกค้าเองเนี่ยได้ยินสดตรงจากลูกค้าอาจจะได้มุมมองใหม่ๆที่มาเป็น back up ในเรื่อง story ที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะซึ่งในประเด็นของคุณลุงเองเนี่ยก็คงจะ offer thinking ในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ที่เราเพิ่งทำเสร็จไปกับทาง Lotus เองด้วยและขณะเดียวกันก็ในแง่มุมมองของทาง workplace ของตัว Lotus So maybe Kun Jik, sorry, I'm just really kick ahead. So 4 เรื่องนี้ที่เห็นทั้งหมดนะคะที่เราจะเริ่มพูดคุยกับทั้งคุณตูนและคุณลุงเองเดี๋ยวคุณตูนอาจจะต้องมาจอยทีหลังแล้วเราอาจจะต้อง skip slide แล้วกลับมาทีหลังเนี่ยก็คือว่ามันจะมีเรื่อง4 เรื่องที่ตอนที่ก่อนโควิดเราทำ survey แล้วก็มัน validate ว่าเกิดขึ้นจริงหลังโควิดนะคะซึ่งอันนี้ในแง่ของทั้งเป็น regional แล้วก็ทั้งเป็น global ด้วยสิ่งที่เซอร์ไพรส์เราก็คือในบ็อกซ์สีแดงนะคะ2 เรื่องที่เราคิดว่าตอนนั้นคนจะกลับมาทำงานเนี่ยเพราะต้องการมา collaborate กับเรื่องที่ว่าเป็น office hub หรือ co-work สำหรับในอนาคตซึ่งปรากฏว่าหลังโควิดมันไม่เกิดขึ้นสำหรับพวกเรากับลูกค้าในหลายๆกลุ่มเลยนะคะส่วนใน Grey Box มันซึ่งมันก็ Grey Box จริงๆก็คือว่าเป็นเรื่องที่ยังแบบยังไม่ decided ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือมันจะเกิดขึ้นซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เรายัง monitor อยู่นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องแรกก่อนนะคะจริงๆเซกชันนี้เนี่ยคุณตูนเตรียมมาพร้อมอยากคุยมากแต่เดี๋ยวคงต้องกลับมาถามคุณตูนทีหลังอาจจะถามคุณลุงนิดนึงว่าในแง่ของตัว workplace ของ Lotus เองเนี่ยมีเรื่องนี้ไหมคะเรื่องที่เป็น noise เนื่องจากมันเป็น open plan office ค่อนข้างเยอะเนี่ยตัวในส่วนนี้เนี่ยเป็น issue จริงๆที่เกิดขึ้นไหมหรือแม้แต่ในแง่ของตัว family mall เองที่เรากำลังทำในขณะนี้ค่ะก็สวัสดีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะคะก็ในส่วนของ Lotus เนี่ยก็จะมีอยู่2ธุรกิจหลักๆเนาะที่ทุกคนก็รู้จักก็จะเป็นในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเรียกว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะของลุงเนี่ยจะดูแลโดยตรงกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เช่าหรือว่าศูนย์การค้านะคะก็จะมีขนาดตั้งแต่10,000 ตารางเมตรจนถึง 40,000 ตารางเมตรนะคะทีเนี้ยถ้าพูดถึงตอนที่สถานที่ทำงานเนาะทุกท่านทราบดีว่า Lotus เคยเป็นของ Tesco Lotus มาก่อนแล้วก็ทาง CP ก็มาซื้อกิจการเราไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนมากก็คือว่าเราได้ออฟฟิศใหม่จากออฟฟิศหน้าตาธรรมดามากๆเลยแบบ productivity สูงมากก็มีการทำ survey พนักงานนะคะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าทาง Tesco จะให้ของขวัญแบบ good job มากๆเลยขายกิจการได้จะได้ของขวัญ1 ชิ้นเนี่ยทำออฟฟิศใหม่เนี่ยจะต้องทำอะไรนะคะก็ตอนนั้นก็ทำ research ใหญ่โต
ผลเนี่ยไม่น่าเชื่อเนาะจริงๆช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบเหมือนน่าจะได้ยินแล้วว่าเมืองจีนมีโควิดแต่ไม่คิดว่ามันรุนแรงตอนนั้นพนักงานก็รู้สึกว่าเราเบื่อมากกับความอึดอัดไม่ชอบเราอยากได้ออฟฟิศทันสมัยเหมือนที่ D-Tag เขาเป็นนะเหมือนที่ True Digital Park เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำออกมาเนี่ยก็เลยเป็นพื้นที่เปิดโล่งทุกคนมีอิสระSenior Leadership เนี่ยไม่มีห้องเป็นของตัวเองนะคะไม่มีความว่าจะต้องนัดคิวนะอะไรไม่มีคือทุกคนเนี่ยนั่งเนี่ยพนักงานสามารถจะมา approach ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเรียกอะไรโอลวนนะคะเพราะว่าการโฟกัสของงานไม่ว่าจะเป็นของพนักงานเองหรือว่าของ Senior Management เองเนี่ยยังปรับตัวกันไม่ค่อยถูกเพราะว่า culture มัน shift ไปในช่วงเวลาอันสั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการปรับออฟฟิศเราหลังจากที่ day one เนาะทำปุ๊บเนี่ยไม่ถึงเดือนน่ะก็มีการปรับเปลี่ยนแต่จะเป็นในลักษณะของการจัดคอร์เนอร์ให้เหมาะสมอย่างเช่นอาจจะมีเพื่อนพนักงานที่เป็นสายเอกสารเนี่ยไม่ชอบเลยให้ใครมาวนเวียนกับเอกสารที่บริหารจัดการใช่ไหมคะส่วนแผนกมาร์เก็ตติ้งที่สายโซเชียลจัดเต็มที่มีพื้นที่อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบก็จะมีคอร์เนอร์ในการที่จะเสิร์ฟนะคะหรือถ้าเกิดว่าของทางฝั่งบ้าน property เนี่ยก็จะเป็นมุมที่ว่าพวกสาย creative ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ต้องการ workspace ต้องการ shelf การจัดเรียงเนี่ยเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนะท้ายที่สุดเนี่ยมันก็มีบางฟังก์ชันที่ชอบ noise บางฟังก์ชันที่ไม่ชอบ noise เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำ survey เป็น by department แล้วก็ใส่เขาเรียกนะสีเขียวเหลืองแดงเสียงดังน้อยชอบดังมากไม่ชอบดังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาใจกันพอสมควรเนาะเพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นช่วงที่ว่าเราก็เปลี่ยนกิจการเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคอมเมนต์เป็นอะไรที่เราก็ให้ value อย่างมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยครับจริงๆก็สะท้อนถึงเรื่องของ backup research ที่เราพูดกันมาโดยตลอดนะครับอย่างในเคสของ Lotus เองเนี่ยคือมีพูดตรงๆคือมีเงินนะครับแต่ว่าลูกค้าบางรายเนี่ย approach Gensler เนี่ยคือโดยใช้แบบ research ที่เราทำมาแล้วก็จริงๆแล้วมันคือสะท้อนภาพรวมเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับworkforce ที่เข้ามาคือ mix อยู่แล้วงั้นเนี่ยการที่มี research backup เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนถึงสิ่งที่เรากำลังนำเสนอให้กับลูกค้าเราหรือว่าคนที่จะมาเป็นพื้นที่ที่ใช้ space ใช่ไหมครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราต้องพึ่งกับคนถ้าเกิดคนมี well-being ทำงานแล้วมีความสุขสุดท้ายแล้วเนี่ยผลที่ได้ก็คือองค์กรก็ประสบความสำเร็จนะครับหัวข้อถัดไปที่อยากเรียนถามคุณลุงต่อเลยก็คือเรื่องตัวเนี้ยคือ choice drive inclusion self reported productivity ที่เห็นว่าในตัวมอลล์แห่งใหม่มีการเริ่มมี behavior ที่แบบallow ให้คนอย่างเช่นนำสัตว์เลี้ยงหรือว่าทำอย่างอื่นๆที่เอาเข้ามาใช้ตัวนี้นี่เห็นความสำคัญในแง่การที่เราสร้างเรื่อง drive เรื่อง inclusion เพื่อที่ให้คนกลับมาทำงานยังไงบ้างคะคือต้องบอกว่าพอเรามีการเปลี่ยนองค์กรเราเปลี่ยนเจ้าของแล้วก็ความคาดหวังคือโลตัสจะไม่ใช่สาขาของบริษัทแม่บริษัทเมื่อก่อนเราอยู่เทสโก้ก็เลยมีบริษัทแม่อยู่อังกฤษแล้วก็บริษัทลูกเป็นสาขาอยู่ประเทศไทยทีนี้พอเราเปลี่ยนเจ้าของปุ๊บมาอยู่ทางเครือ CP เนี่ยเรากลายเป็นสำนักงานใหญ่ขึ้นมาเราก็จะเป็นเขาเรียกนะเจ้าความคิดละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศที่เมื่อกี้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกนะตัว property ที่เรากำลังจะสร้างใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเราทำตัวโครงการ Lotus North ราชพฤกษ์เนี่ยที่ได้ทำงานร่วมกันกับทาง Gensler เนี่ยมันคือการ reflect งานเพื่อให้คนในองค์กรเราเนี่ยรู้นะว่าLotus เนี่ยเราเปลี่ยนแล้วนะจากไฮเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นกล่องไม้ขีดเราเรียกว่ากล่องไม้ขีดที่อยู่บนที่ดินแพงๆเพราะเราอยู่ประเทศไทยมา30 ปีที่ดินเราราคาสูงมากแต่เรามีกล่องไม้ขีดวางเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนจากกล่องไม้ขีดเนี่ยเพื่อให้เป็นสถาปัตยกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวนะมันต้องมีสปิริตของคนอยู่ซึ่งต้องเป็นคนเก่าทั้งหมด
แล้วสิ่งที่เรารู้สึกดีก็คือว่าอย่างโครงการ Lotus North ราชพฤกษ์ที่เราทำเนี่ยมันคือคนเก่าหมดเลยที่เป็นคนทำกล่องไม้ขีดลุงก็อยู่ Lotus มาก็ตั้งแต่สมัย Tesco นี่มันสัก8 ปีครึ่งละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เคยทำอะไรที่แฟนซีขนาดนี้มาก่อนเราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องหาพาร์ทเนอร์แล้วเราก็โชคดีที่ทางเครือน่ะก็ได้รู้จัก Gensler ที่ทำกับ Project True ใช่ไหมคะก็เลยเนี่ยก็มาชวนเราแล้วเราก็มาทำร่วมกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือคิดว่าทีมงานก็เข้าใจละอ๋ออันนี้ใช่ไหมคือทิศทางที่เราจะไปในอนาคตโอ้เรายังมีแบบที่ดินอีกตั้ง200 กว่าแปลงที่เราจะต้องไปพัฒนาให้ได้เป็นอย่างนี้ก็ถ้ากลับมาตั้งคำถามว่าทำหมดใช่ไหมก็เลยบอกเกษียณ3 รอบยังไม่เสร็จเลยเนี่ยงานที่จะต้องทำนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าให้มันรีเฟล็กออกมาค่ะอีกอันนึงขออนุญาตสกิปบางสไลด์ไปก่อนเนื่องจากว่าบางสไลด์เองเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับทางคุณตูนแล้วก็ทางคุณรุ้งโดยตรงขอข้ามมาตัวท็อปิกนี้ที่มันเริ่มมีเทรนด์ของการต้อง organize event เพื่อ draw people เพื่อ draw คนเข้ามาเพื่อให้คนเข้ามาใช้ในสถานที่นี้ในส่วนตรงนี้เนี่ย Lotus ในแง่มุมมองของคุณรุ้งเองเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญยังสำคัญอยู่ในอนาคตหรือว่าจริงๆแล้วมันมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปยังไงบ้างแล้วคะก็ลุงก็แบ่งเป็น2 กลุ่มเนาะก็คือถ้าในพูดถึงการทำอีเวนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น workplace กันพอดีอันนี้เราไม่มีรูปเกี่ยวกับ workplaceตอนที่ต้องพูดว่าเดี๋ยวนี้เรามีออฟฟิศนี่เรายังต้องแบบพยายามล่อลวงให้คนมาออฟฟิศเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นใช้คำว่าล่อลวงใช้คำว่าล่อลวงให้เข้ามาเพราะว่าคือจริงๆถ้าถามอยู่บ้านสบายกว่าแต่ตอนนี้ร้อนจังค่าไฟแพงก็จะมาออฟฟิศกันบ่อยแต่สิ่งที่เราพยายามทำให้ออฟฟิศเนี่ยมันรู้สึกถึงว่ามาเนี่ยเพราะว่ามาเพราะคิดถึงเนาะมาเพราะว่าอยากจะใช้ facility มาเพราะว่ามันสะดวกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่ามันก็เกิดจากการเซอร์เวย์ค่ะเป็น voice of colleagues นะคะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเวลามาเนี่ยจริงๆก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนของบ้างบางคนก็อยากจะมีแบบงานตลาดนัดบ้างเอาใครตู้แตกอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไอ้พวกเขาเรียกนะกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ยิ่งช่วงโควิดยิ่งซื้อเยอะมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มีจัดการเป็นตลาดนัดหรือว่าเราดีไซน์ workplace ให้มันมี indoor outdoor มีส่วนที่เป็นสวนอย่างเงี้ยก็เอา food truck คือลุงดูแลมอเนาะลุงก็ไปหา food truck มาแล้วก็มาจัดเป็นกิจกรรมให้กับเขาบางทีทำงานหนักมากช่วงปิดบัญชีเมื่อยก็ไปหาหมอนวดมาตั้งหมอนวดกันเลยที่ flexible lobby area อย่างเงี้ยซึ่งไอ้พวกนี้มันก็จะทำให้คนรู้สึกว่าเขาก็เฝ้ารอเนาะเดือนนี้จะมีอะไรจะจัดอยู่ตรงไหนของออฟฟิศเผลอๆบางทีเพื่อนพนักงานที่อยู่ตามสาขาเขาก็จะมีความอิจฉาว่าออฟฟิศจัดงานเยอะจังอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าไลฟ์สดได้ไหมได้ข่าวว่าจะมีเซเลบริตี้จะมาโชว์สินค้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่เราทำกับเพื่อนพนักงานเพื่อให้เขารู้สึก engage ว่าออฟฟิศเรานะคะมีอีกอันนึงที่ในรูปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าบางทีมูดบางทีออฟฟิศเราเปิดละแต่เรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะหลัก 2,000 อย่างเงี้ยก็จะทำยังไงให้หนึ่งคือได้ประโยชน์ทั้งตัวลูกค้าด้วยทั้งพนักงานด้วยอย่างในภาพเนี่ยถ้าด้านบนถ้าเป็นน้องๆวัยรุ่นนักศึกษาน่าจะรู้จัก Pepper Plane ใช่ไหมคะที่ร้องเพลงทรงอย่างแบดนะคะเราก็เชิญPepper Plane เนาะมา ออกอีเวนต์เป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยก็ให้เพื่อนพนักงานวันหยุดนะสามารถพาครอบครัวเนี่ยมาได้เพราะทุกคนพอมาเจอกันก็รู้สึกว่าก็มีโอกาสได้แบบพูดคุยเพื่อนพนักงานที่สาขาใกล้เคียงเขาก็พาลูกมาเขาก็จะมีโอกาสได้เจอหน้ากันส่วนคัสเตอร์แน่นอนอยู่แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มมีมูดเนาะแปลว่าได้เวลาออกไปจับจ่ายใช้สอยเริ่มมีกิจกรรมต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นอีเวนต์พวกนี้ก็มีส่วนสำคัญค่ะก็จริงๆก็มุมมองที่ผมตีความได้เนี่ยฟิวเจอร์ของ workplace เนี่ยครับหรือว่า work เนี่ยหรือว่า place เนี่ยครับมันคงไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์อย่างที่อาชีพเราทำคืออาชีพเราสถาปนิกมัฒนากรเนี่ยเราคือ provide hardware ใช่ไหมครับ provide space ต่างๆนานาสุดท้ายแล้วมันต้องมีซอฟต์แวร์มาเพื่อ draw คนมาอันเนี้ยจริงๆเรา provide space ตรงนั้นนะครับเพื่อเอื้ออำนวยให้owner สามารถ improvise ซอฟต์แวร์
เข้าไปใน space พวกนี้ได้เพราะว่านี่เป็นอันหนึ่งที่ได้จากที่คุณลุงพูดเลยซึ่งจริงแล้วงานบางงานเราก็ provide space อย่างนั้นแหละแต่ว่าวันนี้เห็นภาพแล้วว่าทำไมเราต้องทำพวกนี้มาเพื่อรอคนกลับเข้ามาอย่างเห็นเลยครับที่แองเจล่าพูดถึง your slide people would like to come back to work for focus คุณลุง just mentioned that the reason why to make people come back to the office is to organize weekly event to draw people come back to the office. I think we try to do the same even for our studio as well, right? That try to have something that kind of draw the people in, especially when we watch the data and we know that which day in particular that it's a lacking of people to come in like Friday. Yeah, Friday and Monday are our slower days, but food is usually the best source of getting people into the office. ใช่เพราะว่าจริงๆผลจากการทำ survey ของ Gensler เองเราจะรู้เลยครับว่าคนส่วนใหญ่อยากจะเข้ามาทำงานวันไหนบ้างคือเราคงบอกว่าทุกคนต้องเข้ามาทุกวันอาจารย์พุธศุกร์นี่คือเราเป็นดิกเทตแล้วคือเราบอกเลยอาจารย์พุธศุกร์เข้ามาแต่ของเราเองเซอร์เวย์บอกเลยว่าวันไหนบ้างที่พนักงานอยากขับเข้ามาทำงานในออฟฟิศในฐานะเราครับเราก็ implement ตรงนั้นว่าโอเคถ้าเกิดอยู่อยากจะเข้ามาวันอังคารพุธพฤหัสโอเคเลยแต่วันศุกร์ฉันมีอีเวนต์พิเศษนะคือเพื่อดึงคนกลับเข้ามาถึงเป็นวันที่เขาไม่อยากเข้ามาในออฟฟิศพวกนี้ครับที่เราบอกว่า space ที่เราดีไซน์ครับมันต้อง provide ฮาร์ดแวร์ที่เกื้อซอฟต์แวร์เข้ามา implement ให้ตรงนั้นมันมี activity ขึ้นมานะครับสิ่งหนึ่งที่ hybrid workplace ทำให้เกิดขึ้นก็คือจริงๆแล้วมันก็มีทั้ง upside แล้วก็ downside นะคะซึ่งตัวนี้มันก็อยู่ในตัวข้อมูลที่เรากำลังพยายามศึกษาอยู่คือบางคนเนี่ยก็จะใช้ข้อมูลตัวนี้เนี่ยจะบอกว่า shrink real estate footprint ก็ไม่เชิงแต่ว่าเป็นการ de-purpose มากกว่าอย่างเช่นพอเรารู้ว่าทีมหนึ่งเนี่ยเขาเข้าวันไหนบ้างคือดู pattern ของการเข้าทำงานของเขาปั๊บเนี่ยเราสามารถจัดได้ว่า assign ว่าโอเคแทนที่เราจะต้องการพื้นที่ทั้ง 100% เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ประมาณ 60% เนี่ยมันสามารถสลับกันใช้ได้ระหว่างกลุ่มเพราะเนื่องจากว่าเราเห็นแพทเทิร์นแล้วว่าในแต่ละกลุ่มการทำงานเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาวันเดียวกันหรือเข้ามาตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตัวนี้มันก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถเอามาใช้ในการออกแบบได้ด้วยนะคะ I think I just very switch into the one that before the last slide, we see more mingling across teams. This is the gray area. คืออันนี้เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากนะคะคือเราคิดว่าตอนก่อนโควิดที่จะเกิดกันเนี่ยคือทุกคนอยากกลับมา mingling กับ teams ปรากฏว่า data survey ที่ออกมาเนี่ยมันยังเป็น gray area อยู่ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วมันเป็น mix ระหว่างในแต่ละ practice area ด้วยในส่วนนี้นี่คุณลุงเห็น pattern ของการทำงานของผู้ร่วมงานที่ Lotus เป็นยังไงบ้างคะ and maybe the same question go back to you as well Angela about whether you see some of the clients comment in this gray area that we still have to kind of really investigate a little bit further as well so maybe first start with คุณลุงแล้วกันค่ะก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ Lotus เนี่ยเป็นธุรกิจที่มันค่อนข้างหลากหลายใช่ไหมคะมีทั้งส่วนที่ทำเรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยส่วนเรื่องมอลล์ด้วยเราก็มีแผนกก่อสร้างด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทเทิร์นการใช้การทำงานของแต่ละแผนกก็จะไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้ชัดคือเราไปมิงเกิลกันน้อยลงเยอะมากเพราะว่าไอประชุมตอนเที่ยงเนี่ยมันทำให้เกิดอาการคือเพราะว่าตอนเราอยู่ที่บ้านเราออนไลน์กันใช่ไหมคะออนไลน์เนี่ยมันก็มีตั้งแต่บางทีเรามีคู่ค้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศงั้นไอ้ไทม์ไลน์เนี่ยมันคุยกันได้ตลอดเวลาหรือบางทีเนี่ยเวลาที่ช่วง8 ถึงเที่ยงเนี่ยมันถูกgovern ด้วยอะไรบางอย่างมันก็เลยทำให้เราจะต้องมีการแคชอัพกันในช่วงเที่ยงแคชอัพเร็วๆแป๊บเดียวเนี่ยคือ1 ชั่วโมงเสมอมันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่ภาพที่เห็นคือให้การไปทานข้าวด้วยกันเป็นแก๊งไปทานส้มตำกันตอนกลางวันไปพูดคุยเล่นอะไรกันเนี่ยมันน้อยลงเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่เราก็มีการรณรงค์กันเพราะว่าพนักงานไม่ชอบไม่มีใครชอบแต่ตอนกลางวันทานเข้าไปอยู่หน้าจอไปขนาดมาออฟฟิศยังมีมูดลักษณะแบบนั้นเนี่ยงั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องใช้เขาเรียก
ซอฟต์พาวเวอร์หน่อยในการออกกฎกันนิดนึง ว่าเที่ยงแปลว่าเที่ยงเนาะต้องพักนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็ไม่ค่อยมีใครพักก็ต้องเริ่มจากการที่ว่าเราก็ต้องมีเป็น set up place provide some food snacks right and maybe kind of like talk shows right มันก็เลยทำให้แบบภาพเนี่ยมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าการที่เราจะมีลักษณะคือกลับมาให้เป็นภาพในลักษณะแบบเดิมเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากมากเพราะว่าคนก็จะชินบางคนอาจจะรู้สึกว่าแฮปปี้นะที่จะทำงานแบบรวดเดียวเลยแล้วก็กลับบ้าน5 โมงเย็นมันก็ยังมีกลุ่มพวกนั้นอยู่ค่ะ And now on to you, from your experience with some of our clients. Yeah, I think the jury's still out on this one. I think, in some organisations we're seeing the more mingling happening, and in others it's still being very siloed. And one of the new roles that we're seeing organisations adopt is an experience manager or experience concierge. So rather than just simply having an office manager, there is someone or a team, depending on the scale of the organisation, dedicated to creating experience in the workplace. I think that didn't exist 2 or 3 years ago. It's certainly a new thing, and that is really to help foster some of these cross-team collaborations, because I think once upon a time you kind of knew where everyone's sitting, and now we're going to a hyper-flexible hybrid environment, and it just isn't the same. And I think probably the other piece is, yes, food definitely gets people back, that's for sure. But there's other activities. There's more that employees are actually demanding, that's then creating this cross-team collaboration. So I think it's still a little bit of unsure whether it's a real trend or some organisations are doing it better than others. But it's certainly one to watch to really continue to build a sense of pride and experience and place in the workplace. And this is all very important to company culture, and it's what generally the senior leadership are really striving for in their teams and organisations. สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตด้วยนะคะทุกท่านอาจจะสังเกตด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นของช่วงระยะเวลาโควิดแล้วเราต้องพรีเซนต์ทุกอย่างหรือประชุมกันทาง virtual เนี่ยอันหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยที่ตัวเองเป็นคนสังเกตเองนะคะคือว่าน้องๆที่หรือว่าลูกค้าที่เป็นประมาณขี้อายหรือ introvert เนี่ยปรากฏว่าเวลาประชุมทางออนไลน์เนี่ยเขากล้าพรีเซนต์มากกว่าเขากล้าที่จะพูดมากกว่าเขากล้าที่จะ communicate และ dialogue กับเรามากกว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยเรื่องระยะทางมั้งคะที่เขาสามารถเหมือน hide behind the screen. It's kind of really give them the empower to really wanting to connect แล้วก็ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะกลับมาตรงที่ว่ามันกลายเป็นว่าใน staff บางกลุ่มโดยเฉพาะบาง generation เนี่ยในเรื่อง mingling ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นมันกลายเป็นว่ามันทอนให้น้อยลงด้วยซ้ำหลังจากประสบการณ์ในช่วงนั้นเกิดขึ้นมานะคะ Maybe just one more before we move on. Some of our clients are also investing in technology which helps with that cross-team collaboration. So almost like dating, but internally across teams. So the algorithm can see if you're sitting near people from different teams, or if you haven't sat next to people from various teams, and prompts you to. It's very interesting. So it's like a somewhat dating in the corporate world, but not quite dating, but trying to really foster that into collaboration across teams. So maybe technology will help us. There we go. I think on to almost the last topic before we go on to the Beyond Work first. I think this is a really interesting one. The younger staff want face-to-face learning. Go back to the balancing between we see some other younger staff, โดยเฉพาะ all the student online. I believe that even all the professors finding hard time to even ask for them to turn on the video camera. It's a generation thing. But
what we find and we predict and we still kind of still in the gray area is about this very topic about younger staff, one face-to-face learning. Maybe Angela, you want to touch on a little bit about experience with some of our clients, and maybe if Kun Lung can add something from your point of view as well. Yes, certainly. So our research has shown that this is something that the younger generation has seen the value in coming back to the office, because they have missed this, called it earlier, learning by osmosis, just learning and being around more senior or seasoned members of the team. And I think for some of the people just joining the workforce now, this is all they've known, and so they actually haven't experienced what it was like to be in an office and learn in this way. So I think part of the responsibility of the companies and organisations is to really help educate, almost like a change management program for the younger team members who don't really understand what they're missing out on because they haven't yet had that great experience. And so, I definitely think this is something that is something the younger staff are looking for, but typically it's those that have been in the office before. But we have this whole cohort of new graduates who have done everything online in their corporate experience to date, and don't really know what it's like to come in and learn from their more seasoned colleagues. So, yeah. Just add on to the Angela just mentioned, for the young generation, I think they're anchored to come to the office. Just recently we have an interview with, a fresh graduate from Cornell, and we got on the call with her and asking her whether she's okay with the hybrid mode of working. She said that she would like to come to the office. So that's a thing that, all the young generation, they're just younger, to get into the office. I think with this generation, I think within the school, half their school year was online. For this a lady from Thailand, she's about to graduate from Cornell in the next few months. 5 years, 3 years out of 5 years, she was studying here in Thailand, but attending the college in Cornell. She just had a chance to go back, just last year, to actually get to see her, colleague or her friend at school. So this is, I think, it's a trend. We've been talking about the workplace. I think the future of workplace, I think we have to cater for the new generation, and these people they're willing to come back and work in the office and learn from each other. I think that's the key. And also, in terms of corporate culture as well, you cannot teach someone about your company through virtual conversation. They have to be in the office and see how we work, how we talk, how we collaborate, how we solve problems. That's the only thing that we can learn. We cannot learn all those things through virtual. It's impossible. ว่าเป็นปัญหาคลาสสิกอันหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่ HR เท่าที่คุยกับแต่ละบริษัทค่อนข้างบ่อยก็คือว่าพวกเราเองในฐานะดีไซน์เฟิร์มก็คือเจอว่าทำยังไงที่เราจะ encourage ให้ younger generation เข้ามาที่ออฟฟิศเพื่อ embed เรื่อง culture นะคะซึ่งเราจะ build culture ยังไงถ้าเขาไม่ยอมเข้าบริษัทอันนี้คือเรื่องใหญ่ของแต่ละที่เกิดขึ้นนะคะแม้แต่ทาง leading tech firm ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Meta คือ Facebook เก่านะคะหรือแม้แต่ Apple หรือ Google เองเนี่ยเนื่องจากตอนที่เขาเป็น tech firm เนี่ยเขา lead industry มากในเรื่องโมเดลของการทำงานเขา allow เรื่อง flexibility ให้ค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้พอหลังโควิดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขายังไม่สามารถดึงให้คนของเขากลับมาทำงานได้เต็มที่นะคะซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่เป็นอะไรที่ฮอตมากแล้วก็มันคือเป็นทำให้พวกเทคเฟิร์มทั้งหลายเนี่ยเขากำลังพยายามแก้ไขในส่วนนี้อยู่แล้วสิ่งใหญ่ที่อย่างที่เรียนไปก็คือว่าทำยังไงให้ตัวน้องๆที่เข้าใหม่หรือ new joiner ที่เขาเรียกเนี่ยค่ะสามารถ embrace หรือว่าสร้าง culture ของแต่ละบริษัทได้นะคะ I think it's maybe which bring us to the final topic of today, and I think it's a really top trend things we discuss these days about
what beyond workplace so คือเราวันนี้เราโฟกัสเรื่อง workplace มากนิดนึงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขออนุญาตปิดตอนช่วงสุดท้ายเข้าใจว่าคุณตูนอาจจะติดพันเรื่องคอกับ CEO อยู่ก็คือว่าเรา recognize ในตัว issue ที่เกิดขึ้นมาแต่ตอนนี้เราก็ทราบเหมือนกันว่ามันไม่มี formula fix formula ที่มันฟิตกับทุกคนนะคะในแต่ละองค์กรเนี่ยเขาจะมี formula ของเขาเองที่เขาจะต้องพยายามfind out แล้วก็สร้างขึ้นมาว่าใน hybrid model หรือว่า work model ประเภทไหนที่จะเหมาะกับเขาคราวนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราอยาก touch on นิดนึงว่าในส่วนขององค์กรสำหรับ Lotus เองเนี่ยคำว่า beyond workplace ที่คุณลุงเห็นว่าเป็น new upcoming trend หรือว่าสิ่งที่เป็นอย่าใช้คำว่าเทรนด์ดีกว่าคือจริงๆเทรนด์มันก็ฟังได้ใน2แง่สิ่งที่คิดว่าเป็น key ingredient ในอนาคตเท่าที่เราทราบคือ future is a future right but to our best knowledge what is the key ingredient that you see it's going to be happening in the professional world Sometimes future is very difficult to predict ใช่ค่ะ but I think that the people why you have to go to the office, right? Rather than work or focus with work, it's about friendship and relationship, right? I think that now everyone try to promote, right? Because we would like to engage our employees to stick with the purpose of the business, right? And we say that, okay, you don't have to come to work, but you need to understand the purpose of the business match to your purpose or not. And if it's click, it means that, okay, we don't have to tell anything. We just give you the objective and then you think about what will be the key result that you have to deliver to the business, right? So when we start with the purpose, it means workplace actually is the destination where people which have the same purpose grouping together, right? And if that organization talking about how to reduce the carbon footprint, right? So it means that the office itself have to reflect, right? Body language of the office is okay. It's supposed not to be too cold to stay at and working, right? Because some office I see that, oh, even it's during summer, someone wear the jacket, right? So this is not the right behavior for the office in the future. And if we talking about we need to build less build, right? Build less. So the design and everything starting from floor up to the ceiling is supposed to reflect those things so that people can bring in the imagination, right? When we group as a big group and then we have some workshop thinking about something to serve the business. So the office is supposed to be the space where they can be the most creative. Right? This is what I feel the future will come. ขอบคุณมากค่ะคุณลุงค่ะ and Angela you want to really add the final section about it into these same questions as well Yeah, sure. I like what you said, and we've been talking about a lot within Gensler, is that the office should be a destination and not an obligation. And I think it's that sense of purpose and experience and why you actually come to the office. So kind of zooming back, I mean, we spoke a lot about office today, and as we touch a lot of other typologies and not just the office space, a lot of the questions and requests we're getting right now from our clients is really around this notion of placemaking and what is it that creates a wonderful place? What is it that creates something that people want to come back to? And I was just in the US last week for a company conference, and we had about 340 people from around the world at this conference. And one of the main topics we were talking about, what is the future of design? How is it that we're really impacting cities and places and communities? And one of the key things that brings people back
is joy and happiness. And so how do we create these memorable moments, these memorable experiences, and foster this sense of joy and happiness in the work that we do? And so it isn't simply the built environment, but it's a canvas for the activities that actually happen within and the places that we design. And so I think with that, leave that with you all as a challenge to how do we actually make happier and more joyful places that people want to come back and continue to experience, and they don't become a white elephant and something that just sort of sits there and a huge carbon footprint with no real value to community or people or place. So thank you, and I think we've got a small video to wrap up the session. อันหนึ่งที่ขอขมวดก่อนจะปิดด้วยวิดีโอสั้นๆนะคะก็คือว่าจริงๆมันมีท็อปิกหนึ่งที่คุยกับคุณตูนไว้แล้วจริงๆคุณตูนมี point of view ที่น่าสนใจมากและเสียดายคุณตูนไม่ได้อยู่พูดก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นข้อต่อระหว่าง generation ของ office ว่าในทุก organization เนี่ยมันมี mix ของ workforce ที่เกิดขึ้นเยอะมากตั้งแต่ Gen X หรือเรา Gen Y Gen Y Gen Z แล้วที่ข้อมูลที่น่าสนใจนะคะวันก่อนไป read research มาบางที่เขาบอกว่า 65% ของ generation alpha นะคะ 65%ของ generation alpha จะทำงานในอาชีพที่ยังไม่ exist ในปัจจุบันนี้เป็นข้อมูลที่ขนลุกนะคะแล้วก็ในพวกเราที่เป็นฐานะทั้งวิชาชีพและเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหรือแม้แต่สถานศึกษาเองว่าทำยังไงที่เราจะ gather ตรงนี้ได้ว่า what is the future that this generation they're gonna work into 65% of them they're gonna work in the profession that doesn't exist as of today how are we gonna get there I think that's a big question mark for everyone as well นะคะขออนุญาตฝากวิดีโออันสุดท้ายไว้ให้ดูกันเล่นๆนะคะว่า it's a sum of what it means to create a place ขอเสียงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ